eelarve me esitame täna selle kell 12 algaval Riigikogu istungil üle Riigikogule. Ma olen väga tänulik kogu Riigikogule selle konstruktiivse suhtumise eest, kogu selle koronaviiruse ajal ja ma palun ka Riigikogul konstruktiivset menetlemist, sest et selle lisaeelarve mahtudega on kiire, see on oluline meie inimestele, see on oluline meditsiinile, see on oluline meie ettevõtlussektorile. Loomulikult meie kõige tähtsam eesmärk on hoida inimeste elusid ja hoida inimeste tervist. Selleks me peame ühiselt pingutama. Eri olukorras kehtestatud karmid piirangud löövad aga paratamatult paljusid ettevõtteid. Lisa eelarve siis käivitab majandustoe, mis aitab Eesti majanduse taas jalule. Riik annab maksimumi, et säilitada inimeste tööd ja ära hoida ettevõtete võimalikud pankrotid. Vaevalt, et seda suudame kõigi puhul, aga nii vähe kui võimalik, kes lähevad pankrotti, loomulikult see on meie eesmärk, et ettevõtted saaksid edasi, eksisteerid inimesed, jääksid tööle, tõsi küll väga paljud neist jäävad vähendatud palgaga. Selleks on ette nähtud ka töötukassa meetmed, et siis seda palka kompenseerida ka riigi poolt. Ees ootab majanduses kindlasti raske ja keeruline aeg, aga ma olen kindel, et me ühiselt saame hakkama. Ma tänan kõiki Eesti ettevõtted, Eesti inimesi, kes pingutavad ja abi pakuvad. Tänane kokkuleppe on kindlasti suur samm selleks, et saaksime koronaviiruse põhjustatud kriisist kiiresti ja ma olen kindel, et veel tugevamana üle ja edasi minna. Lisaeelarve 2020, erinevad paljud erinevad olulised read, kindlasti rahandusminister annab siin põhjalik ülevaate. Me lisaeelarvega lisame üle 200 miljoni meditsiinisüsteemi, et aidata haigleid, aidata arst, aidata kiirabi. Majandus- ja kommunikatsiooniministeerium pakub läbi sihtasutuse KredEx Eesti ettevõtetele majandusabi, mis aitab leevendada siis koronaviiruse levikust tulenevaid majanduslike raskusi. Ja nagu ma ütlesin eelnevalt eesmärk on võimalikult kiiresti see kriis ületada ja neid mõjusid leevendama hakata. KredExi paketid on välja töötatud vastavalt kriisi kulgemisele erinevate võimalike senaariumitele ning eesmärgiga aidata ettevõtete likviidsusprobleeme, kas ennetada või pehmendada. KredEx hakkab pakkuma nii laenukäendust, käibelaenu kui ka investeerimislaenu. Oleme otsustanud täna, et KredExi käendusmaht, mis varasemalt on öeldud välja, 1 miljard, et see tõsta 1,5 miljardile. Ettevõtlus arendamise sihtasutus EAS-i kaudu hakatakse eraldi toetama mikro- ja väikeettevõtteid, samuti maaelu edendamise sihtasutuse kaudu saavad toetust põllumehed. MES-i kaudu pakub siis maaeluministeerium majandusmeetmeid suurusjärgus 200 miljoni euro ulatuses. Nii nagu varasemalt öeldud on Eesti töötukassa 250,6 miljonit eurot. Me paneme meetmetesse, mis aitab eri olukorras säilitada töötajate Eesti inimeste sissetulekuid. Ja teise etapi meetmetena on kavas langetada ka erinevaid aktsiise, nagu kütusaktsiis, jutt on siis diislist, peamiselt diislist, peatada teise samba pensionimaksed ja toetada Eesti laevandussektorit. Lisaeelarvet on vaja, et viia riigi raha asjad vastavusse nende muutunud oludega. Me täna oleme arvestanud ka sellega, et see nõuab päris paljude seaduste muutmist enne lisaeelarve vastuvõtmis Riigikogus, aga see nõuab ka väga paljude seaduste muutmist, siis ütleme see lisaeelarve menetluse käigus. Ja selge on see, et Riigikogule nüüd langeb siin väga suur töökoormus, aga ma olen kindel, et Riigikogu võtab seda tõsiselt ja saab sellega hakkama. Nüüd valitsuse istungis, kaks sõna istungil oli täna 12 päevakorra punkti ja oli arstide palgatõus sees alates eilsest, siis 1. aprillist tõusid kõikide tervishoiutöötajate palgad Eestis 7% võrra, see on siis alates hooldajates kuni arstideni.
ja väljaspool Tallinnat ja Tartut ning nendega piirnevaid valdasi töötavatele perearstidele hakkame siis senise 196 euro asemel maksma igakuiselt lisatasu 823 eurot. Lähimast haiglast enam kui 40 kilometri kaugusel või saarel töötavale perearstile hakatakse maksma igakuiselt lisatasu 563 euro asemel 1646. Samuti eilsest on siis jõustunud ka pensionitõus, mis on keskmine vanaduspension, 45 eurot on tõusnud. Nii et need on, ma arvan, lühidalt kõik tänastest otsustest ja ka lisaeelarvest. Aitäh! Rahandusminister Martin Helme, palun! Tere hommikust! Nii, tere hommikust! Tõepoolest täna siis kõige kaalukam ja mahukam otsus oli lisaeelarve valitsuses kinnitamine ja Riigikogu poole teele saatmine. Ma tahaksin sissejuhatuseks kõigepealt tänada koalitsioonikaaslasi ja kolleege valitsusest. Tegemist on ülimalt mahuka ja ülimalt siis sisulise suure tööga, mida me oleme teinud ära väga lühikese aja jooksul. Ma siin kommenteeriks võibolla ka seda, et kui esmaspäeval esitleti rahandusministeeriumi kevadprognoosi, mis sai siin kõvasti kriitikat, et see on liiga optimistlik, siis eks see prognoos oligi tehtud rohkem kui kaks nädalat tagasi ja sündmused muutuvidki väga kiiresti. Praegu vastuvõetud lisaeelarve tugineb siis värskendatud prognoosil, mis võtab arvesse vahepeal nii Eesti majanduses juhtunud kui ka maailma majanduses toimunud arenguid ja seda kindlasti ülioptimistlikuses või liikses optimismis süüdistada ei saa. Me lähtume eeldusest, et meil on majanduslangus sel aastal võrreldes baasstsenaariumiga 10%, ehk siis me langeme 2% kasvu pealt 8% miinuse peale, aga ja nüüd ma tahan, see on väga tähtis punkt. Suur osa meie lisaeelarve siis meetmetest, nii-öelda majanduse päästepakettidest, mida me siin ise nimetame pakett 1 ja pakett 2 ja tuleb loodetavasti ka pakett 3, ongi suunatud sellele, et see langus ei oleks nii suur. Kui meie meetmed on tõhusad ja toimivad, siis suurusjärgus on langus poole võrra väiksem. Niimoodi ma loodan vähemalt. Aga nüüd räägime natuke numbritest ja juurde siis. Valitsussektori nominaalne eelarve puudujääk ja me tänasel päeval tegelikult opereerime ikkagi ainult nominaalse puudujäägiga, sest et struktuuri on väga raske praegu üldse arvutada. Kujuneb siis koos majanduse lisameetmete või toetusmeetmetega miinus 2,62 miljardit eurot. Leevendusmeetmete negatiivne mõju on eelarve positsioonile 1,15 miljardit eurot ehk 4,4% SKP-st. Nominaalne defitsiit, eelarve nominaalne defitsiit on 10,1% SKP-st. See on väga suur number. Struktuurse eelarve defitsiidi arvuks saame me praegu 5,5% SKP-st, aga nagu ma ütlesin, struktuurset positsiooni tänasel hetkel arvutada, ütleme niimoodi, et kõik need mudelid, mida me kasutame, ei tule toime praegu kehtivate numbritega, sest et need on nii palju muutuvad ja need nii-öelda siis nende mudelite ja valemite lähtepunktid ei arvesta praegust olukorda. Eesootav majanduslangus toob siis kaasa ulatusliku maksutulude vähenemise ja see mõjutab kõiki valitsussektori tasandeid. Riigieelarve tulud langevad meil 11,8 miljardi pealt 10,2 miljardi peale. See on siis 1,6 miljardi võrra vähenemine võrreldes sügisel vastu võetud eelarvega. Heaks kiidetud meetmetest mõjutavad riigieelarve tulusid ka siis aktsiisi langetused. Me langetame diisli, gaasi ja elektriaktsiisi. Kohe tulen nende numbrite juurde täpsemalt. Samuti on üsna suure mõjuga maksuvõlgade ajatamisel intressimäära vähendamine ja ajutise intressi arvestuse peatamine. Aga seal on see mõju siis selline, et tal on eelkõige kassavooline mõju, et kui me anname ettevõtetele võimaluse pikemalt oma maksuvõlga ajatada, siis sellel aastal on suurem miinus ja järgmisel aastal on selle võrra pluss
eeldusele, et nad vahepeal pankrotti ei lähe ja ikkagi oma võla ära maksavad. Riigikassa negatiivne rahavoog koos meetmetega ja koos reservide kasutusele võtuga on 3,78 miljardit eurot. Riigi võlakoormus kasvab vähemalt kaks korda, aga ma juhiksin siin juures tähelepanu, et ka pärast seda on Eesti jätkuvalt Euroopa Liidu kõige madalama võlakoormusega riik, jättes arvestamata seda, et kõikidel riikidel praegu võlakoormus teeb hüppe. Riigieelarve kogukulud on lisaeelarve järgi siis 189 miljoni euroses miinuses. Meetmete mõju riigieelarve kuludele on 513 miljonit. Nende hulka kuuluvad siis juba nimetatud töötukassa ja haigekassa meetmed pluss valitsuse reservi suurendamine 150 miljoni võrra pluss COVID-19-ga võitlemise katteks sihtotstarbelise reservi loomine 80 miljoni euro ulatuses, sellest 50 miljonit on tänaseks päevaks tegelikult juba kuludega kaetud. Miks me teeme tavapärasest oluliselt suurema valitsuse reservi? Siin on kaks põhjust. Esimene põhjus on see, et meil tõepoolest on ülisuur, ütleme siis vea määr kõikidel prognoosidel, nii sellel, missugusi kulusid meil veel võib tulla, kui ka sellel, mis moodi võivad meie edasised tulud või kulud muutuda. Nüüd, mis on meie siis need peamised meetmed, millest me siin oleme rääkinud ja mis on siis sellesse eelarvesse kajastatud? Esimene oluline ja see on kindlasti kahtlemata poliitiliselt poleemiline teema, aga rahavoo mõttes kahtlemata riigikassale vajalik, see on siis maksete peatamine teisesse sambasse. Teise samba 4%-line sotsiaalmakse inimeste sotsiaalmaksust peatatakse alates 1. juulist sellel aastal ja see peatamine kehtib 31. augustini järgmisel aastal. Miks niisugune kuupäev? Meie jätkuvalt töötume eeldusega, et pensioni teise samba reformi eelnõu, mis praegu on riigikohtus, saab riigikohtust heaks kiidu ja hakkab kehtima nii nagu seaduses ette nähtud, mis tähendab seda, et alates järgmise aasta septembrist käivitub siis teisest sambast lahkumine vabatahtlikult ja siis on juba inimestel ise võimalik valida, kas nad jäävad sisse või lahkuvad. 2020. Aasta oktoobrist saavad kõik teise samba omanikud ise otsustada, kas nad loobuvad ka kuni sinnamaani toimuvast 2%-sest palga juurde maksmisest või see jätkub. Loobumiseks tuleb esitada vastava avaldus pensionikeskusele või reeglina inimesed teevad seda läbi panga. Sellisel juhul, kui tehakse seda avaldus, peatuvad nende maksed alates detsembrist 2020 kuni 31. augustini 2021. Need inimesed, kes otsustasid omapoolseid sissemakseid jätkata, nendele kompenseeritakse siis juulist kuni detsembrini toimuv vaheperiood tagantjärgi, nii nagu toimus eelmisel korral, kui teise pensionisamba maksed 10 aastat tagasi peatati. Järgmine suurem muudatus on siis maksukorralduse seaduse muudatus. Selle sees on siis esiteks 1. märtsist kuni 1. maini. Ei arvutata maksuvõlgadelt intresse. See puudutab nii varem tekkinud maksuvõlgasid kui ka eriolukorra ajal tekkinud maksuvõlgasid. Lisaks siis peatatakse intresside tasumine ajatatud maksuvõlgade puhul. Samuti on võimalik vähendada maksuintressi 50% ulatuses. Eraldi punkt on siis maksuvõla intressi määr langeb 0,06% päevas 0,03% ehk poole võrra, mis on siis ka 2-aastane erakorraline meede. Eks me hindame siis mingi aja jooksul, kas me tahame selle meetme muuta püsivaks või ta on ainult majanduse eriolukorras kehtiv meede. Sotsiaalmaksu avansiline maksetoetus FIEdele on, mis meil oli juba majanduse esimeses paketis, kus siis riik annab esimese kvartali sotsiaalmaksu avansilise makse summa FIEdele tagasi või jätab selle küsimata. Ja ühtlasi tööandjate maksukoormuse leevendamiseks kaotatakse 3 kuuks sotsiaalmaksu miinimumkohustuse nõue. See tähendab nüüd siis seda, et kui inimeste töökoormust alandatakse alla
alla selle koormuse, et nad saavad miinimumpalka, siis praegu kehtiv reegel, et sõltumata sellest, kui suur su palk on, maksu tuleb tasuda miinimumpalga määra pealt, see reegel kaob ära, maksu hakatakse tasuma täpselt siis makstud summa pealt, isegi kui see on alla miinimumpalga. Oluline otsus on siis aktsiiside langetamine. Miks me tahame aktsiise langetada? See on selgelt majandusaktiivsust toetav meede. Diisli puhul langetame diisli aktsiisi määra 25% 372 eurole 1000 liitri kohta. Tegemist on võrdse määraga Leedule ja sellega me muudame oma diisli odavamaks Lätist, kus praegu kehtib 414 eurot 1000 liitri kohta. Siin juures tuleb märkida, et me ei arva, et meil täpselt üks ühele sama hind tuleb Leeduga, sest et Leedus kehtib erinev biolisandinõue. Samuti on Leedus oma naftarafineerimistehas, kust siis müüakse kütust ka ütleme siis ilma vahendajatelt, nii et sealt on võimalik väikest säästu saada, aga põhimõtteliselt me oleme, see hinnavahe on üliväike. Aktsiisilangetuse mõjul väheneb diislikütuse hind eeldatavasti 14,5 senti liitri kohta. Ootame, et selle tulemusel väheneb oluliselt tankimine väljaspool Eestit. Praeguse uuringu järgi tangi väljaspool Eestit ligi pool kogu rahvusvahelisest veost, mis omakorda enam vähem pooleks on Läti ja Leedu vahel jaotunud. Suure tõenäosusega suureneb Soome ja Rootsi suunduv transiidi tankimine Eestis, isegi kui see tuleb meist lõuna poolt. Diislikütuse aktsiisimäära vähendamine pidurdab eriolukorrast tulenevalt alanud tarbimise langust ja majanduse jahtumisest tulenevalt tarbimise langust, aga ka ennem, kui me aktsiisi langetasime, prognoosisime me vähemalt 100 miljonilist aktsiisi langust diisli puhul, puhtalt selle tõttu, et majandusaktiivsus väheneb. Kaudselt on diislikütus seotud praktiliselt kogu majandusega, ta on oluline tootmissisend nii kaupade kui teenuste hindades, ja koos diislikütuse määraga langeb ka terve hulk muid kütuse määrasid, mis on diisliga seotud, aga mille eelarveline mõju on üli väike. No me räägime siin kerge ja raske kütteõli või põlevkivi kütteõli aktsiisi määrast. Edasi maagaas. Maagaasi aktsiisi määra langetame poole võrra. Praeguselt 79,1 eurolt 40 eurole 1000 kubmeetri kohta ja selle tagajärjel muutub maagaas kodumajapidamistele 7,1% odavamaks. Ka maagaas on oluline sisend tööstusele, plus Eestis on umbes 200 000 kodu, mida köetakse maagaasiga olukorras, kus selgelt inimeste elujärg halveneb majanduslanguse tõttu, on see meie poolne siis abi inimestele ostujõu säilitamiseks. Elektriaktsiisi vähendamine toimub siis Euroopa Liidu lubatud miinimummäärani, see on 1 euroni. Praegu on elektriaktsiisi määr 4,47 eurot megavatt tunni kohta. Selle tulemusel elektri lõpphind peaks vähenema 3,1%. Samuti on meil maksemeetmetena sees kaks meedet, mis on seotud siis käibemaksu soodusmääraga digiväljaannetele või ajakirjandusväljaannetele ja ütleme siis e-trükistele või e-väljaannetele, mis langeb 20%-lt 9%-le ehk soodusmäärale ning see on meie väike abi Eesti ajakirjandusele. Ning vähendame ka siis või teeme ümber maksusoodusmäära, mis oli seotud metsamaterjali võõrandamisel saadud tulude arvestamisega. Selle tagajärjel me võtame ära metsaomanike motivatsiooni müüa maad, mitte kasvand metsa. Ja me eeldame, et lähenevatel aastatel, kui inimeste sissetulekud vähenevad, inimeste soov, eraisikute, erametsaomanike soov metsa müüa, et omale tulusid tekitada kasvab ja me ei soovi, et inimesed müüksid oma koos metsaga oma maad maha.
Suur ja oluline rida eelarves, mis on ka selge toetusmeede ja majandusturgutav meede, on kohalike omavalitsuste toetamine. Kokku nii majanduse elavdamiseks kui ka omavalitsuste investeeringute suurendamiseks ja omavalitsuste kulude tasandamiseks suuname 100 miljonit eurot. Investeeringuteks selle 100 miljoni euro sees on veel eraldi siis 30 miljonit eurot tulude alalaekumise ja kulude suurenemise katteks. Kuna me teame, et kohalikel omavalitsustel on terve hulk investeeringisplaane, mis on tegelikult üsna kiiresti rakendatavad, siis see on ühest küljest nii regionaalpoliitiline meede kui ka majanduse elavdamise meede, et me siis nii-öelda seda raha, mida me soovime majanduse elavdamiseks suunata, lükkame niimoodi laiali, et ta läheb kohe kasutusse, et ta ei teki kuskil pudeli kaelasid. Teine, mida me oleme näinud juba viimastel nädalatel väga selgelt, on see, et kohalikud omavalitsused on muutunud, on pannud seisma mitmed oma seni planeeritud investeeringud, sest neil on ebakindlus tuleviku ees ja me soovime, et seda ei juhtuks. Nüüd lisaks suuname me kohalikele omavalitsustele 30 miljonit eurot teede ehituseks. See jaotub siis põhimõtteliselt plaani järgi 15 miljonit siis tolmuteedele või kruusateedele, 15 miljonit kõvakattega teedele, plus siis maanteeametile anname teedehoolduseks juurde 10 miljonit. Nüüd ettevõtlustoetusmeetmed on osaliselt need, millest on juba varem kokkulepitud ja räägitud. See on siis KredExi meetmed, laenukäendus uute ja olemasolevate pangalaenude tagamiseks. On, ütleme siis, KredExile antakse vastav raha selle jaoks, et neil oleks võimalik käendada kuni 1,5 miljardi ulatuses olemasolevaid laenusid. Lisaks on KredExile antakse 500 miljonit käibelaenude väljaandmiseks ja lisaks on KredExil 50 miljonit investeerimislaenude tegemiseks. Transportisektori sihitud toetamine on siis eelkõige mõeldud reisilaevadele. Me sadamasse sisenevate laevade veetasu vabastatakse 9 aastaks ja reisilaevade kõikide sadamatasude vähendamine 75% ulatuses käesoleval aastal, kus juures selle meetmega makstakse tagasi juba esimeses kvartalis makstud tasudelt siis 75%. Samuti me teeme siis reisilaevadele siis maksuleevenduse, tööjõumaksude leevenduse, tööjõumaksude pealt tuleb tagasi maks arvestusega, et sõltumata sellest, mis see palk on olnud, maksumäär on siis meeskonnaliikmetelt 1,5 miinimumpalgast ja ofitserkonnast siis 2,5 miinimumpalgast. Me võtame, reserveerime riigieelarves 300 miljonit eurot finanseerimistehinguteks, pidades siis silmas seda, et kui meil tekib vajadus toetada kas kapitali süstiga või riigipoolse laenuga, kas suuri riigiettevõtteid või strateegilisi ettevõtteid, näiteks transportisektoris sama Tallinki puhul on võimalik, et riik läheb osanikuks sinna, et tekitada neile lisaraha kriisi üleelamiseks, siis plaaniga hiljem see osalus neile tagasi müüa. Ehitussektori toetamiseks eraldame me 2 miljonit eurot maha jäänud majade lammutamiseks, lisaks 100 miljonit eurot KredExi kaudu kortermajade ja ka eramute rekonstrueerimiseks. See on siis mitte laen või käendus, vaid kaasfinanseerimine, et neid projekte motiveerida. Turismisektoris eraldame, on meil 2 eraldi meedet, esiteks siis turismisektori ja toitlustus- ja meelelahutussektori tagastamatu abi 25 miljonit euro ja mikro- ja väike ettevõtete tagastamatu abi 10 miljonit eurot. Need abipaketid töötab välja EAS, toob valitsusse, me selle mudeli kinnitame aprillikuu jooksul. Samuti me eraldame 15 miljonit eurot viimase miili ehk siis kiire interneti püsivõrguühenduse
põhivõrgust koduteni väljaviimise kiirendamiseks, et praegu on seda tehtud suurusjärgus sammuga 5 miljonit aastas ja nüüd me eraldame sinna kolm korda suurema summa juurde. See on selgelt seotud sellega, et me näeme, kuidas kaugtöö massilise kasvu tagajärjel tegelikult need kitsaskohad on selgeks saanud. Sotsiaalvaldkonnas samuti meetmed, mida juba oleme varem tutvustanud, töötukassa tööturumeede 2 kuu jooksul, haiguspäevade 3 esimest päeva, lisaks siis sotsiaalkindlustusameti kaudu võimaldatakse lisaeelarves haridusliku erivajadusega laste vanematele hoolduslehe andmine, kuna me oleme ju koolid kaasaratud, siis erivajadusega laste koolid suures osas kodusele õppele saatnud. Ja tehakse erand siis töövõime hindamisel ja puude raskusastme tuvastamisel antakse sel aastal eriolukorras automaatne pikendus, ka sellel on riigieelarvele umbes 600 000-eline negatiivne mõju. Maaelus siis maaelu edendamise sihtasutuse meetmed, mida ma praegu pikemalt ei kirjelda, need on läbi käinud. Haridusasutustele on meil ette nähtud siis kõigepealt 15 miljonit eurot era- ja huvikoolide toetamiseks plus 4 miljonit eurot laborivõimekuste tõstmiseks Eestis. Kultuuris on meil 25 miljonine eurone eraldis, mis katab nii kultuurispordi valdkonnas tegutsevate inimeste toimetulekut, ehk siis erinevad meetmed plus siis teine ja suur osa sellest läheb siis muusiumite, teatrite, muusika ja spordivaldkonna saamata jäänud oma tulu kompenseerimiseks, mis meil riigieelarves on alati ette nähtud, et on suured muusiumid või teatrid teenivad oma tulu ja sellega nad katavad kogu oma aasta eelarvet ära. Sel aastal see oma tulu oluliselt väheneb ja kui me seda ei kompenseeri, siis seisab neil asutustel ees kas koondamine või muud suured raskused. Eraldi tooksin välja siis, et riik aitab ka kirikuid ja vaimulikke. Siin on, meil on terve hulk kirikuid ja kogudusi, kes elavad väga suures osas sellest tulust, mida nad saavad turismi pealt. Meil on samuti terve hulk kirikukoole ja kirikulasteaedasid, mis tegutsevad era algatusel ja kellel samuti on tekkinud raskused seoses kriisimeetmetega. Siis toon veel eraldi välja, et valitsus on teinud ka ettepaneku riigikogule kasutada stabiliseerimisreservi. Seda saabki kasutada ainult riigikogu otsusega ja seda otsust tuleb hiljem siis riigi valitsusele eraldi täpsustada. Ma veel valitsuse tänasest istungist toon välja või vabandust kabineti tänasest istungist toon välja otsuse eraldada 3 mere initsiatiivi investeerimisfondiga liitumiseks 20 miljonit eurot. Ka see on meile mõistlik ja kasulik, sest et selle investeerimisfondiga on liitunud mitmed Kesk-Euroopa riigid plus Ameerika Ühendriigid. See on üks võimalik koht, kust meil on võimalik tulevikus finanseerida ka oma investeeringuid, kui me soovime. Ma praeguseks lõpetan, ma olen niigi kõik surnuks rääkinud. Erakonna Isamaa esimees Helir-Valdor Seeder, palun. Aitäh. Mina tulen praegu Riigikogu juhatuse ja vanemate kogu ühiselt koosolekult. Ja me arutasime ka Riigikogu töökorraldust ja jõudsime ühiselt järeldusele, et viimastel nädalatel toimunud nii nimetatud vaikelu Riigikogus ehk eri režiimi järgi elamine ei ole sellisel kujul enam võimalik, sellepärast, et täna tutvustatavad paketid nii lisaeelarve kui mitu seaduste muutmise paketi, kus on kümnete seaduste muutmised koos, vajavad kiiret menetlemist. Me otsustasime, et Riigikogu teeb seda asjalikult ja kiireloomulisena. Aga ka Riigikogu komisjonidest on kogunenud nüüd nende nädalate jooksul mitmeid ajakriitilisi eelnõusid. Mõned neist on ka seotud tegelikult selle kriisi olukorraga, kas otseselt või kaudselt, et suur saal peab Riigikogus kindlasti hakkama tööle selles tavapärases režiimis. Aga loomulikult me püüame seda teha nii, et vältida võimalikult füüsilisi kontakte ja et saadikud selles suures saalis
ühes koos oleksid nii minimaalse aja, kui see vähegi võimalik on, et olla oma kabinetis, jälgida monitoride kaudu, kuvarite ekraanide kaudu seda tegevust, kui sa oled küsimuste järjekorras, sa ootad seda oma kabinetis ja nii edasi, nii et me püüame seda kõike teha ikkagi säästurežiimil, fraktsioonide vahel ka kokku leppides, et võimalikult vähe inimesi, aga nii palju kui vajalik oleks Riigikogus ja et saaksid toimuma need tavapärased istungid ja kui vajalik, siis ka täiendav istung, tänane istung näiteks on täiendav istung, mis nõuab istungi toimumisel igal hetkel, et vähemalt 51 Riigikogu liiget on kohal. Nii et me teeme seda väga ettevaatlikult ja turvareegleid jälgides, aga me peame tegutsema, parlament ei saa praegu olla tegevusetu. Nüüd tulles selle lisaeelarve juurde, millest peaminister ja rahandusminister rääkisid, siis kõigepealt ma tahan ka tänada valitsust, tänan ka ametnike, lühikese aja jooksul on tehtud ära väga suur töö, seda tööd tuleb parlamendis jätkata, sest et nii mõnedki asjad jäid, ütleme siis nii, detailides lihvimata, selle töö peab ära tegema Riigikogu rahanduskomisjon ja parlament, aga ma usun, et parlament saab sellega ka väga hästi hakkama. Ma jagaksin selle lisaeelarve laias laastus 4 ossa. Esimene osa on see 2,5 miljardit abipaketti majanduse elamdamiseks, millest on palju räägitud, läbi KredExi, läbi ettevõtluse arendamise sihtasutuse, läbi maaelu edendamise sihtasutuse. See on väga õige suunaga ja vajalik pakett, aga siin jääb suur konkreetne vastutus nendele rakendajatele, kuidas iga meetme detailid välja töötatakse, kuidas seda rakendatakse, kuidas ettevõtteid menetetakse selles, see vastutus jääb ametnikele. Ja ma väga usun ja loodan, et ametnikud võtavad täie vastutustundega, sest et siin iga meetme taga võib olla üks või teine sektor või väga suur ettevõte. Teine pakett on tööturu meetmed, ka palju räägitud, 250 miljonit eurot ei ole veel käivitunud, ei seisa parlamendi taga, vaid seisab tehniliste organisatoorsete tegevuste rakendamise taga ja ma küll loodan, et järgmine nädal me näeme, et suudetakse hakata ka avaldusi reaalselt vastu võtma ja see meede ka füüsiliselt käivitub ettevõtjate jaoks. Aga see on hästi oluline ja kiire loomuline meede. Kolmas asi on see nii nimetatud tervishoiupakett, mis on ka suurusjärgus 250 miljonit isikukaitsevahendid täiendavalt, testid, muud abinõud, ka siin laborisse täiendavad investeeringud. Kindlasti vajalik ja ma loodan, et see läheb kiiresti ellu. Ja neljas osa on nüüd see, millesse me peame kõige nõudlikumalt suhtuma. See on investeeringud erinevad teedesse, toetused kohalikele omavalitsustele, täiendavad valitused maksutolli ametile, maksuintresside alandamiseks, maksupuhkusteks, võlgade ajatamisteks, muudatused aktsiisides ja nii edasi ja nii edasi. See on nii-öelda vaaria pakett, ka kindlasti vajalik, aga sellele paketile tulevikus suure tõenäosusega peab järgnema veel üks majanduse elamdamise pakett. Me kindlasti ei tohi esimeses lahingus kõike padruneid välja lasta. Me peame nägema, kui pikaks see kriis kujuneb majanduses, millise iseloomuga see on, milliseid sektoreid on võimalik ja vajalik kõige esmaselt ka abistada teatud süstidega, et kriisist kiiresti väljuda. Seda peab nüüd tunnetama kriisi käigus ja meil peab jätkuma ressursse ja võimalusi ka järgmiseks sammuks, nii et kaugeltki selle paketiga ei ole nüüd uks lukku löödud, et see ongi kogu riigipoolne abi, mis üldse võimalik on. Me peame protsessi jälgima ja olema siin kiiret paindlikult võimalikult käituma. Ja võib-olla viimane asi minu poolt, mis ma siin lisan, me oleme järjepidevalt valmistunud erinevateks kriisideks ja on tehtud erinevaid riskianalüüse. Aga see praegune olukord näitab nüüd, noh, kui mina nüüd vaatan parlamendi poole pealt Riigikogu liikmena, kui reguleeritud ja paindumatu on meie seadusandlus nii-öelda tavaolukorra jaoks või tavaolukorras tegutsemiseks. Ja kui me oleme sellises eri olukorras, kümneid ja kümneid seadus on vaja muuta, mis takistavad ühelt poolt
kiiret reageerimist, aga teiselt poolt niisuguste kiirete otsuste, erakorraliste otsuste tagajärjed, juriidilised, majanduslikud, rahalised inimestel ettevõtetel on väga pikaajalised, mis toovad endaga kaasa, et me võibolla oleme siiamaani vähe tähtsustanud ka seda niisugust seadusandluse raamistiku kriisi olukorras, et oleme teinud erinevaid õppusi, aga selleks me praegu küll valmis ei olnud ja see annab meile väga hea õppetunni ja veel kord tahan tänada praegu ametkondasid ja valitsus selle kiire reageerimise eest ja parlament kindlasti teeb oma poolt parima. Aitäh! Alustame küsimustega, öelge, palun oma nimi väljanne ja kellele küsimus on suunatud ning küsime läbi mikrofon. Sven Soivar, TV3 küsimus peaministrile, et kui pikaks see kriis võib minna, eks siis muidugi valitsus ei saa anda koronaviirusele käsku, et nüüd lõpeta ära, aga kas teil arvestustes on mingisugune piir, et kaua see kriis kestab, kauaks teil on siis need majanduslike lisameetmeid vaja rakendada, nagu härra Seeder mainis. Siin erinevad riigid on lükkanud seda, et tipp tuleb juunis, juulis alles. Aitäh küsimusest. Jah, teil on õigus, et ei saa Eesti riigis keegi öelda, et koronaviirus kestab nii kaua ja siis ongi kõik. Et sellest päevast, sellest kellaajast me väljume sellest. Nagu ma olen varasemalt öelnud, et on mingid indikaatorid, mis on meie jaoks olulised. Eks ju? Et üks on kindlasti see, et kui palju inimesi ja nakatunud tuleb juurde, kindlasti on indikaator see, et palju on hospitaliseeritud, palju on intensiivis. Kahjuks me peame Eestis rääkima ka sellest, et kui palju inimesi on jätnud elu tänu koronaviirusest põhjustatuna. Eks seda küsimust, ma olin eile Vikerraadios ja seda küsimust küsivad ju õigustatult kõik, et millal see lõpeb. Ka meie küsime seda professorite ja viroloogide arstide käest, siin ei ole ühtset vastust. Ma arvan, need indikatsioonid või need indikaatorid, mis ma teile ütlesin, on see, kus valitsus plaanib oma järgmisi samme, mis see tähendavad, need tähendavad teatud leevendamisi. Nagu ma täna ütlesin pressikonverentsil sissejuhatuses, alates kelle kahest me hakkame arutama järgnevaid samme piirangute osas, mitte leevenduste osas. See on vähemalt tänane reaalpilt. Me teeme täna kõik selleks, et lähikontakte vältida, teeme kõik selleks, et viiruse levikut tõkestada, teeme kõik selleks, et olla valmis, kui see viiruse puhang peaks suurenema, et meie haiglad on valmis, meie esiliinitöötajad on valmis, meil on olemas isikukaitse vahendid, meil on olemas hingamisaparaadid. Ja nagu te näete, et teeme kõik ka selleks, et Eesti majandus saaks pihta nii vähe kui võimalik. Ja nii kiiresti kui võimalik seda majandust me suudame seda majanduslangust leevendada ja pöörata tagasi tõusule. Et need on need sammud, mida me teeme. Me ei oska täna kindlasti öelda teile, et mis on see kuupäev, millal siit väljutakse. Juriidiselt me võime öelda, et eriolukord kestab 1. maini, kui valitsus teisiti ei otsusta. Minu tunnetus on, et kõik valitsuse liikmed soovivad lõpetada seda nii ruttu kui võimalik, aga selleks on vaja mingisuguseid eeldusi. Ja kahjuks täna neid eeldusi ei ole täidetud, kahjuks ei ole olemas veel. Ja kahjuks me ei saa öelda, et me sellest viirusest täna, et see selgroog on murtud, et me näeme täna seda, et tulevad rasked uudised, olgu see sama kaevanduse näide, hooldekodude näide ja kahjuks ka surmade arv on põhimõtteliselt eilse päevaga rohkem kui kahekordistunud. Marian Võsumets, Kanal 2. Ma loodan, et mind on läbi maski kuulda. Peamiselt need meetmed keskendusid kõik ettevõtetele, riigiettevõtetele, eraettevõtetele, aga erinevatel andmetel Eesti inimestel on sääste, mis nädalaks kaheks väga suurel hulgal inimesed on väga haavatavas seisukorras. Kas seda kodaniku palga ideed või selliste otsetoetuste varianti on valitsuses ka sisuliselt arutatud, mis puudutab inimesi, kes võibolla ei ole kaetud mingite tööturu meetmete poolt? Aitäh! Me oleme püüdnud teha kõik ju selleks, et kui võtame see tööturu meetmete paketi ette, et läbi töötukassa, et on teatud sektorid, mis tegelikult ei lähe selle alla. Olgu näiteks need FIE-de küsimus, olgu see näiteks juhatuse liikmete küsimus, kes ei ole samal ajal tegevjuhid. See, mida rahandusminister tutvustas läbi EAS-i, et me läheme toetama eri paketiga mikro- ja väikeettevõtteid, on just suunatud tegelikult üheks meetmeks lisaks, et aidata ettevõtteid hoida käigus, aidata inimesi hoida palgal.
Töötukassa on teinud ju väga suure sammu koostöös tööandjatega ja ametiühingutega, et leppida kokku need esialgse paketi suuruses 250 miljonit järgnevaks 8,5 kuuks. Nüüd on küsimus selles, et kui kaua see viirus kestab, millal hakkab toimuma normaliseerumine ja millal me hakkame väljuma. Kodaniku palga osas, jah, kindlasti seda me oleme ka arutanud jooksvalt, et kas siin on mingisugus konkreetse kokkulepet, et kodaniku palk tuleb, on selline summa, ei sellised kokkulepet ei ole, aitäh. Nii, ma tahaks siia lisada, et tõepoolest, et meie see töötukassa meede on eelkõige suunatud sellele, et kõigepealt inimesi massiliselt ei koondataks. Tänase päeva seisuga me saame öelda, et seda ei ole juhtunud. Meil on küll me näeme jooksvalt töötamise registrist, kui palju inimesi on tööl, kui palju on uusi palkamisi, kui palju on töölt lahkumisi, kui palju on koondamisi. Et sellist mingit plahvatust toimunud ei ole. Samal ajal me väga hästi teame, et inimesi on saadetud kas siis palgaga või palgata puhkusele, tööd anda lihtsalt ei ole. Ja meie esmane lahendus on see sama töötukassa, see 70% palga kompenseerimise meede. Siia juurde tuleb veel lisada, et ka kolme esimese päeva haigekassa kaudu kompenseerimine, palga kompenseerimine on ju sisuliselt üks meede selleks, et kui inimesed kas haiguse tõttu või karantiini tõttu jäävad töölt kõrvale, et nad ei jääks oma sissetulekust ilma. Mida me näeme haigekassa numbritest on see, et kui meil tavapäraselt on ütleme sellel aasta ajal nagu praegu on, kus ka samuti ju igasugused külmetushaigused on päris levinud, on haigustehti avatud siin suurusjärgus 25-30 tuhat, siis praegu on see number 100 000 ringis. Ehk siis ka seda kaudu me tegelikult anname endale väga hästi aru, me hoiame üleval inimeste sissetulekuid, et kui me rangelt näpuga järge ajaksime, siis me mingil juhul ei lubaks sellises koguses haiguslehtedel tekkida. Ma omalt poolt lisaks nendele tööturu meetmetele, millised võimalused on otse inimesteni jõudmisel või abistamisel, ka selles paketis, lisaeelarve paketis on täiendav raha eraldus kohalikele omavalitsustele nii nimetatud kriisipaketina, vist oli 30 miljonit. Et see on mõeldud just niimoodi kohalikele omavalitsustele kõige hädapärasemate kulutuste tegemiseks, täiendavate kulutuste tegemistel ka silmas pidades neid inimesi, sest kohalik omavalitsus on see, kes on kõige lähemal ja suudab kõige kiiremini reageerida ja välja selgitada need abivajajad. Plus loomulikult riigil peab olema paindlikkust suurendada vajadusel ka toimetuleku toetusi ja muud sotsiaaltoetusi vastavalt olukorra kujunemisele. Nii et need võimalused on olemas ja valitsus siin kindlasti reageerib operatiivselt. See, mida ütles Helir-Valdor Seeder, et jah, see vastab tõele, et see kohalik omavalitsuste toetusmeede, mis on cirka 100 miljonit hetkel, et tõesti sisaldab 30 miljonit kriisi abile, nii me oleme kokku leppinud ja see on just see, et kohalikud omavalitsused ise otsustavad, et see ei ole antud selle põhjusega, et nende tulud on langenud või konkreetselt kriisi abile ja ma arvan, et sealt läheb väga suur osa sotsiaalvaldkonda lisaks nii selles kriisiabimeetmes kui kohalik omavalitsuste investeeringumeetmes on eri, ütleme siis, summad ette nähtud ka nendele omavalitsustele, mis on seotud täna liikumispiirangutega ehk Eesti saartele. Kui vaadata seda statistikat, mida töötukassa näitab, siis kahe viimase nädalaga on lisandunud üle 4000 inimese ja hetkel on registreeritud töötuse määr seal üle 6%, 6,3%. Ja eilse info kohaselt ütleb töötukassa, et nad on valmis kusagil 98,2% valmisolekuga, et lähipäevadel hakata väljamakseid tegema. Ma loodan, et täna see protsent on juba veel suurem, et varsti ta jõuab siis 100%. Ja me näeme seda, et tegelikult töötus on kõikides maakondades hakanud kasvama ja need signaalid on muret tekitavad. Samas me näeme ka seda, et kollektiivsed koondamisi on sel nädalal olnud 9 ja eri olukorra käivitamise hetkest siis 12. märtsist kuni eilseni oli siis 47 esmast teadet, mis puudutab siis kollektiivse koondamise, mis puudutab kokku cirka 900 inimest. Ja nüüd võtame viimase küsimuse, Hannes, palun. Hannes Sõrv, Aktuaalsest kaamerast, et tahaksin küsida ära peaministrilt avaliku sektori kulude kärpimise võimaluste kohta, et siin näiteks ära Seeder on öelnud, et ilmselt me sellest ei pääse, rahandusministeri samas on öelnud, et vähemalt esialgu kindlasti ta seda ei toeta, et milline teie
plaan on ja kui palju te seda üldse arutanud olete? Loomulikult me oleme arutanud ja ma ei näe siin ei härra Seedri ega ka Martin Helme vastustes selle mõttes erinevust, et me eile otsustasime ju, et rahandusministri all on töötanud niinimetatud riigi revisioon, et vaadata üle riigi kulutusi, avaliku sektori kulutusi. Me eile isegi protokollisime selle, et kui me peame silmas aastat 2021, et loomulikult need kärped on vaja läbi viia. Tänane esmane samm, mida on ka rahandusminister öelnud, ma igal juhul toetan seda, on täna see, et me ei läheks lisaks nende kärbetele hetkel kogu majandus, kogu majandussektori, kogu ettevõtlus pärssima. Täna on see hetk, täna on majandusloogikas ju see hetk, kus tegelikult avalik sektor peab tulema appi. See, mis, ma ei tea, on Isama teinud aastaid, on teinud teised erakonnad, et on kogunud reserve, et see on täna see, et kui me peamegi neid reserve kasutama, et see on eri olukord, see on kriis ja see on olnud õige suund riigipoliitikas. Pressikomment on läbi, suur tänu kõigile.